Нӕ бӕстӕйы 4000-мӕ ввахс адӕймагӕн се нӕниздзинады уавӕрмӕ гӕсгӕ хъӕуы уӕлӕмхасӕн туг ӕмӕ сӕм цӕмӕй афойнадыл хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй хъӕуы фӕстауӕрц кӕнын. Донор суӕвын зын нӕу, йӕ нысаниуӕг та у егъау. Бархионтӕ-медиктӕ Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕн тугдӕттыны станцӕйы бацӕттӕ кодтой экскурси. Радзырдтой, центры куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй. Акци фыццаг хатт ацыд, фӕлӕ йӕ фӕнд кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Регистратор выдает гемокон, то есть мешок, в который будет собираться кровь, маркирует его, и донор проходит нам в операционную. Туг раттын размӕ донор ацӕуы цалдӕр ахсджиаг къӕпхӕны. Процедурӕ цӕуы сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Абон домӕнтимӕ базонгӕ сты ӕртын скъолайы ахуырдзаутӕ. Сывӕллӕттӕ хаст сты медиктӕ бархионты къордмӕ. Хистӕркъласонтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй медицинон уагдоны куыст цымыдисаг у. На самом деле я участвую в данном мероприятии впервые, и увидеть, как все происходит изнутри, было для меня крайне интересно. Хотелось бы побольше таких мероприятий проводить для школьников, потому что это и интересно, и полезно. Экскурсия мне очень понравилась. Я вообще планирую поступать в медицинскую академию. Для меня это очень важное мероприятие. Спасибо организаторам за такое событие. Я давно хотел посмотреть, как это все выглядит изнутри. И было очень интересно. 11 скъоладзауӕн экскурси бацӕттӕ кодтой хӕрзаудӕн хъуыддӕгты марафоны фӕлгӕты. Ацыд фыццаг хатт. Раньше мы проводили просто акции, мы собирали доноров, они приходили, сдавали кровь, но сейчас мы проводим первый раз экскурсию именно для школьников. Я считаю, что для них будет это очень интересно посмотреть изнутри, как все это происходит. Проводить такие экскурсии необходимо для старшеклассников, для того, чтобы приобщить их к сдаче крови. Может быть, в дальнейшем кто-то из них захочет сдавать кровь или же работать на станции переливания крови. Фӕсивӕдмӕ бирӕ фӕрстытӕ уыд, куыд базыдтой, афтӕмӕй тугдӕттын у пайдадӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр. Ахӕм экскурситӕ та хорзырдӕм ахадынц адӕймаджы миддунейыл. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.